Ok, nor mbuo juangc jienv aengx muangx deix Ging-Sou oc. Nor ih hnoi yie oix nduov nyei mbuox mienh muoz, mv buonv Ging-Sou naaiv benx mbuoqc horngh haic nyei, puix fuc haic nyei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mv baac camv nyei mbuo mv kangv lorz qangx hoqc fai lorz qangx doqc, hiuv duqv weic haaix diuc. Zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx haih tengx mbuo oc. Naaiv haih tengx mbuo nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, haih tengx mbuo, bun mbuo haih duqv longx, haih goiv yienc mbuo nyei maengc, haih bun mbuo maaih cong-mengh, haih bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv Yesu, bun mbuo hiuv duqv Singx Lingh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc naaic yiem naaiv Ging-Sou oc. Mv baac maaih deix mv kangv doqc Ging-Sou, maaih deix maiv oix hoqc Ging-Sou. Yie naaic gaax mienh muoz, mbuo sienx Yesu daaih zoux haaix nyungc? Mbuo sienx Yesu daaih zoux haaix nyungc, mienh muoz? Mv zuqc dau oc. Mbuo sienx Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, aamen. Mbuo sienx Yesu daaih weic mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh. Zeiz hnangv, mbuo oix gan longx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx daaih naaic mbuo oix gan longx nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih hiuv duqv nor gan nyei aqv. Mbuo mv haih gan, mbuo mv hiuv duqv haih gan nyei aqv. Liuz se gorngv mbuo oix hiuv duqv nor haih gan longx Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou nyei aqv. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, muangx mienh gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc, tengx mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux zaangh Tin-Hungh nyei waac fai zaangh Yesu Giduc nyei doz, fai zaangh Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi gorngv taux zaangh aqv, zaangh buangv wuov, hnangv mbuo zaangh ga'naaiv wuov, hnangv mbuo mingh ndamv wuom wuov, hnangv mbuo zoux liangx zoux ndeic zoux huingx nor oc, zuangx ga'naaiv wuov. Ih hnoi yie gorngv taux naaic. Liuz nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo ih hnoi nyei normh naaic nqoi daaih, jangv nyei, hlo nyei, bun yie mbuo nyei hnyouv Singx Lingh nqaamv yie mbuo nyie daaih, koi yie mbuo nyei hnyouv nyei normh. Tov Tin-Hungh meih gorngv nyei waac, njaaux nyei waac, bieqc taux yie mbuo nyei maengc, haih tengx duqv yie mbuo jorm hnyouv jiez sin daaih, weic gan longx Tin-Hungh, weic oix fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, tov meih bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo nyei hnyouv muangx duqv haiz Singx Lingh mbuox yie mbuo nyei waac oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih hnoi yie mbuo oix hoqc hiuv taux zaangh Tin-Hungh nyei doz bieqc daaih yie mbuo maengc. Tov Singx Lingh porv mengh njaaux yie mbuo bieqc hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv buonv sou naaiv haih tengx duqv mbuo, heuc Ging-Sou naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Zeiz nyei baamh mienh fiev daaih mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mienh fiev daaih. Yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 16 yiemc mbuo juangc jienv doqc oc, haih doqc nzaangc deix. Mv haih doqc mbuo yaac muangx jienv mingh. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, mienh muoz. Zaangh Giduc nyei doz, zaangh Ging-Sou nyei waac buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Zorqv Ging-Sou nyei waac doz daaih buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh. Mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac dapv buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, hiuv duqv haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, mbuo ziouc haih kuinx mienh, mbuo haih njaaux mienh. Laanh njaaux laanh, meih njaaux yie, yie njaaux meih. Meih kuinx yie, yie kuinx meih. Laanh kuinx laanh yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz. Yie mbuo mienh muoz oc, mv buonv Ging-Sou naaiv benx maaih lingc maaih qaqv haic, mienh muoz. Se gorngv mv zeiz mv buonv Ging-Sou ih hnoi naaic, yie mv haih duqv zoux Ziouv nyei bou. Mv gunv yie haih zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh ginv yie daaih zoux Ziouv nyei bou. Mv gunv mbuo buatc mienh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev naaic, Tin-Hungh longc mv buonv sou goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, Liuz ih hnoi mbuo yietc zungv qiemx zuqc Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo yietc zungv benx butv baengc mienh. Mienh muoz, naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, dongh haih fingv mbuo, haih bun mbuo nyiemz jiez sin daaih, dongh mv buonv Ging-Sou, mienh muoz. Mbuo mv zuqc mangc go ndongc haaix lorqc, mv buonv Ging-Sou hnangv, mienh muoz. Mbuo gunv mangc mv buonv Ging-Sou, diuh hnoi mbuo benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo m'zing yaac mv nungx daaih mangc mv buonv Ging-Sou nor, mbuo taux mbuo dangx qiex mbuo korv-fiqv haic, weic zuqc mbuo mv maaih nyungc camv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou waac za'gengh peix fuc haic. Yie sienx nyei, mv hiuv duqv mbuo sienx mv sienx. Tin-Hungh nyei waac gengh peix fuc, ninh goiv yienc nyei maengc. Nyei maengc naaiv ih hnoi aengx gauh longx deix naaiv weic Ging-Sou nyei waac goiv yienc nyei maengc. Mv zeiz yie ganh zoux duqv, mv baac Singx Lingh bun Ging-Sou nyei waac bieqc taux nyei maengc liuz goiv nyei maengc. Ih hnoi yie gorngv waac naaic yie mv kuanv tien weic zuqc Ging-Sou njaaux yie, mienh muoz hiuv nyei fai? Zinh ndaangc loz-hnoi yie mv baac haih kuanv tien nyei. Gorngv waac cou naaic, gorngv waac mv kuv muangx nyei waac naaic yie haih gorngv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac goiv yienc nyei maengc, ih hnoi yie simv jienv yie mv gorngv. Mv zeiz yie haih zoux duqv, mv baac Singx Lingh tengx yie zoux duqv. Weic zuqc mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac peix fuc haic, henv haic, mbuoqc horngh haic, mienh muoz. Mbuo hnamv mangc gaax, zinh ndaangc loz-hnoi 12 dauh sai-gorx hnangv orqc, dorh mv buonv Ging-Sou nyei waac zunh ih zanc buangv tong naaiv lungh ndiev nzengc, mbuo hnamv mangc gaax, naaic mv peix fuc? Maaih deix da'baav mienh naaic waaic gorngv orqc, mv ziangh horngh gorngv, mv baac ninh sienx Yesu daaih nqa'haav ninh ziangh horngh gorngv. Mbuo buatc nyei orqc, ziex dauh. Liuz hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx Tin-Hungh nyei waac camv nyei yiem mbuo maengc. Mbuo qiemx zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac naaic maac nyei, qiemx zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac naaic longx nyei bieqc taux mbuo nyei maengc. Mienh butv baengc qiemx zuqc ndie-sai zeiz nyei haah. Mv baac mbuo lingh wuonh butv baengc naaic, mbuo nyei ziangh maengc butv baengc naaic, mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo nyei sienx fim naaic, nzunc baav naaic mbuo zungv daic lauh haic aqv. Naamx gorx hietv naamx nyei, zuqc gitv sorng nzengc aqv. Mv baac mbuo mv hiuv nzunc baav. Yie mienh mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei Yesu nyei maengc ih zanc naaic hnangv haaix nor? Mbuo haiz jorm nyei fai? Mbuo haiz naamx nyei fai? Mbuo haiz haaix jangx njormh jienv nyei fai? Mienh muoz aah, yie sienx gorngv mienh muoz gorngv Tin-Hungh waac naaic longc jienv nyei lorqc. Mv baac mbuo za'gengh oix zoux nyei fai, za'gengh oix longc jienv nyei fai? Bun yie naaic yie haih longc jienv nyei. Ih hnoi naaiv mbuo buatc yie longx nyei, mv baac yie gu'nyuoz baengc naaic camv gorx. Yie naaiv mienh nzaangc seix zuqc deix king ndorm mi'aqv. Ih zanc naaiv gorngv duqv waac mbui hnangv, mienh muoz. Mv haih zoux haaix nyungc lorqc, gorngv duqv waac mbui hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh zuqc se bun yie gorngv duqv waac mbui. Se gorngv haaix hnoi haaix zanc yie gorngv duqv waac mbui, yie za'gengh zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac. Gorngv Ging-Sou nyei waac naaic mbuo longc nzengc hnyouv gorngv. Mv zeiz gorngv deix baav. Yie gorngv nyei waac naaic nzunc baav nziex hniev deix. Mv baac yietc zungv mbuo naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei normh mbu'ndongx gu'nyuoz hnyouv naaic, mbu'ziex gorn naaic, zorc mbuo butv baengc yiem mbuo nyei hnyouv wuov, baengc nyei hnyouv butv baengc wuov, mbuo qiemx zuqc zorc naaic. Dauh dauh ih zanc naaiv mbuo yietc zungv naaic butv baengc lorqc, yie sienx gorngv camv deix zuqc deix hnangv. Sin-sei nyei baengc yaac maaih, lingh wuonh nyei baengc naaic gauh camv. Yietc zungv naaic butv lingh wuonh nyei baengc nzengc, ih zanc zueiz jienv naaiv yie yaac butv fih hnangv nyei, liuz ganh butv. Mv baac maaih deix naaic nyunc duqv bun Tin-Hungh nyei waac zorc nyei. Maaih deix nyunc duqv bun Tin-Hungh waac zoux ndie daaih zorc nyei, maaih deix mv nyunc, ninh mv oix. Ging-Sou gorngv heuc mv duqv zoux naaiv oc, yaac mv muangx waac daaih zoux jienv mingh. Ninh naaic mbuo benx lingh wuonh nyei baengc aqv, benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nyei baengc nyei jauv aqv. Mbuo butv baengc aqv. Maaih deix naaic butv gorx baengc, liemh cietv oix daaih aqv, liemh leiz-baaix oix daaih aqv, benx lingh wuonh nyei baengc. Ih hnoi naaiv butv baengc naaiv, yie benx yietc dauh butv baengc hniev nyei oc. Mv baac yie mv oix yie aengx butv ganh nyungc baengc heuc lingh wuonh nyei baengc, yie mv oix butv norm baengc. Haaix zanc butv deix yie oix Tin-Hungh waac zorc jienv yie mingh. Sin-sei nyei baengc yie mv oix butv lorqc, mv baac mbuo gox jienv mingh daaih maaih norm zunc daaih benx nyei. Mbuo gox jienv mingh nor, mienh muoz, mbuo gox jienv mingh, qaqv zoqc jienv mingh, gox jienv mingh, jaav yaac jutv jienv mingh. Gox jienv mingh mbuo yaac haih faaux tei, faaux naaiv hlang deix faaux mv duqv, mbuo nyei hnyangx-jeiv 60 liuz aqv. Nyanc mba'hnoi ndortv maengx nyei hnaangx aqv, ninh mbuo gorngv. 60 liuz mbuo daaih nor njiec maengx hnangv nyei, mbuo mv haih faaux aqv, mbuo faaux dorng tei mi'aqv. Liuz mbuo njiec aqv, mbuo nyei qaqv naaic njiec jienv mi'aqv. Ih zanc haih zoux huingx nyei, dingh hnoi liemh huingx haih zoux lorqc, mienh muoz. Mbuo sienx nyei fai? Ih zanc mbuo haih zuangx guaa, zuangx dopc, zuangx ziex nyungc duqv nzengc orqc. Dingh hnoi nor mbuo liemh naaic zoux mv duqv. Mbuo naaic liemh yie se gorngv korv muoz yietc zungv lorqc. Ih hnoi mbuo haih niouv cie, maaih norm hnoi mbuo mv haih niouv cie. Mv baac mbuo lingh wuonh nor goux longx oc, mienh muoz. Mbuo sienx Tin-Hungh jauv nor gengh goux longx oc. Yie oix orn hnyouv mienh muoz, sienx jienv mingh longc nzengc hnyouv sienx. Mv dungx gamh nziex gorngv yie mv haih naaic, mv dungx gorngv naaic. Meih kungx gorngv yie oix sienx jienv mingh, sienx jienv mingh, yie oix hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh, hoqc taux dangx qiex duqv norm Yesu yaac baac nyei, mienh muoz. Aamen. Duqv nduqc joux waac gorngv Tin-Hungh yaac baac, duqv joux waac gorngv Yesu yaac baac aqv. Mbuo naaic mbuo yaac buangv hnyouv aqv. Mv baac mbuo benx ga'naaiv lueic nor, liemh Yesu yaac zuotc mv duqv aqv. Zinh naaic dangx qiex mi'aqv. Ging-Sou waac naaic maaih lingc nyei, maaih domh qaqv nyei, zorc mienh, goiv yienx mienh nyei maengc, caux bun mienh maaih peix fuc nyei cong-mengh. Da'baav mienh naaic mbuo mv laaic gorngv ninh zoux fin-saeng oc. Yo, naaic sienx daaih, dingh hnoi buatc ninh zoux fin-saeng. Maaih deix mienh naaic guai gorngv doqc sou hlang gorngv lorqc gorngv zoux fin-saeng naaic, yaac mv buatc zoux fin-saeng. Duqv maaih deix doqc sou aiv nyei yaac buatc dingh hnoi zoux fin-saeng. Naaic Tin-Hungh ceix cong-mengh bun, mv zeiz ninh mbuo haih zoux duqv. Ging-Sou mangc mienh naaic ninh mangc mienh nyei hnyouv, mv zeiz mangc mienh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, fai ziangh duqv guai naaic, mv zeiz hnangv naaic. Yesu ginv mienh naaic, haaix nyungc mienh ninh yaac longc nzengc. Mbatc mbiauz zorqv mbiauz mienh ninh yaac ginv. Mbuo gorngv aac, mienh waac hnangv naaiv gorngv siou nzou aqv oc. Zoux siou nzou mienh ninh yaac ginv, ninh mv gunv haaix dauh lorqc, da'faanh mbuo hnyouv oix zoux hnangv ninh ginv mbuo. Ih hnoi mbuo oix zoux nyei fai? Mbuo oix Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo oix Tin-Hungh waac zorc mbuo nyei fai ni? Naaic yiem mbuo mv zeiz yiem haaix kamv mienh sienx Tin-Hungh daaih yaac buatc haih duqv longx nyei. Yie sienx daaih mv haih duqv longx, mienh sienx Tin-Hungh daaih yaac buatc ziangh horngh nyei, sienx Tin-Hungh daaih haiz mv ziangh horngh, maiv hiuv zoux nyungc mv baac yie mv bieqc hnyouv. Mienh sienx daaih yaac haih Ging-Sou nyei waac, yie sienx daaih yaac maiv haih, yie mv bieqc hnyouv. Yie naaic gaax mienh muoz, muoz za'gengh longc nzengc hnyouv hoqc nyei fai? Longc nzengc hnyouv hoqc nyei aac? Yietc hnoi koi Ging-Sou 10 nzunc, 13, 14 nzunc, 20 nzunc koi nyei aac? Koi liuz mbuo gengh mv haih nyei? Fai mbuo daaih mv koi gorngv mv haih hnangv? Ni, liuz hnangv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic longx nyei, mbuo zoux haaix nyungc mv hoqc oc? Zoux haaix nyungc mv hoqc naaic gaax mienh muoz. Yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 16 yiemc mbuo juangc jienv doqc oc, haih doqc nzaangc deix. Mv haih doqc mbuo yaac muangx jienv mingh. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, mienh muoz. Zaangh Giduc nyei doz, zaangh Ging-Sou nyei waac buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Zorqv Ging-Sou nyei waac doz daaih buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh. Mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac dapv buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, hiuv duqv haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, mbuo ziouc haih kuinx mienh, mbuo haih njaaux mienh. Laanh njaaux laanh, meih njaaux yie, yie njaaux meih. Meih kuinx yie, yie kuinx meih. Laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, mbuo doqc Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo kuinx mienh, laanh kuinx laanh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, laanh njaaux laanh, laanh zorc laanh. Naaiv longx haic. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Mv daan mbuo naaiv heuc mbuo zuqc aengx baaux Tin-Hungh nyei nzung ceng Tin-Hungh. Ni mienh muoz, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih sing-qiex longx nyei, mbuo gengh zuqc hoqc nzung daaih baaux. Gorngv mbuo daaih mv maaih sing-qiex ndongc haaix nor, mbuo baaux yiem ndiev baaux, mbuo hoqc deix ndiev baaux, mbuo mv faaux yaac duqv nyei. Oix faaux duqv, mv faaux duqv. Mv baac mbuo maaih sing-qiex longx, sing-qiex Mbuo nyei kuh muangx naaic mbuo hoqc daaih za'gengh fu-sux Tin-Hungh, naaic benx mbuo nyei zingh nyeic oc. Jangx jienv oc, baaux nzung ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic. Yaac oix zuqc zaangh Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor haih zaangh Yesu nyei doz, mienh muoz? Mbuo haaix nor haih zaangh Tin-Hungh waac? Ging-Sou gorngv heuc mbuo zorqv Tin-Hungh waac zaangh buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo haaix nor haih zaangh nyei naaic, mienh muoz? Mbuo haaix nor buatc Tin-Hungh waac, yie haaix ndau daaih haih daaih zaangh Tin-Hungh waac? Tin-Hungh waac kuangx jienv ndau. Tin-Hungh waac ziangh tongv nyei. Tin-Hungh waac wuov dapv buangv norm biauv nzengc, mbuo zuqc daaih ndamv daaih doz. Haaix nor zoux? Haaix nor zoux mbuo haih duqv Tin-Hungh waac bieqc mbuo nyei hnyouv, mienh muoz? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv, maaih m'nqorngv-famv, haih hnamv, haih corngh. Bun maaih m'nqorngv-famv, haih zoux gong. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih liuz bun mbuo haih hoqc haih hiuv Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic hnangv ndau wuov computer nor, haih zaangh duqv ziex nyungc nyei. Mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic hnangv ndau yietc norm ongx nor, yietc norm tongv nor, dapv haaix nyungc haaix nyungc yiem naaic. Mbuo dapv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou waac yiem naaic. Mbuo dapv mv benx nyei sic, mv benx nyei sic yiem naaic. Yiem mbuo ganh ginv mbuo oix dapv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo haaix nor haih dapv? Doqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou, mangc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, koi mbuo nyei hnyouv daaih, bun Ging-Sou zaangh buangv mbuo nyei maengc. A'hneiv nyei zipv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz. Mbuo zuqc a'hneiv nyei zipv. Zaangh Yesu nyei doz se bun Ging-Sou nyei waac bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Daaih mbuo nyei maengc naaic benx Ging-Sou nyei biauv nyei wuov, yiem naaic zaangh buangv naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic benx Yesu nyei biauv, benx Singx Lingh nyei biauv, benx Ging-Sou nyei biauv, bun Ging-Sou waac daaih ziangh jienv yiem jienv mbuo nyei. Mienh muoz, mv zeiz kungx zaangh Ging-Sou oc. Kungx zaangh Ging-Sou mv gaux oc. Kungx hiuv Ging-Sou yaac mv gaux oc. Kungx hiuv duqv Yesu nyei doz yaac mv gaux. Oix zuqc dorh daaih longc. Oix zuqc dorh daaih longc. Longc naaic haaix nor longc? Mbuo hoqc hiuv daaih tengx mbuo nyei maengc nyei. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac tengx mbuo nyei maengc naaic gorngv longc Ging-Sou aqv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hopv diuv nquin naaic, mbuo hnangv nor zoux? Mienh muoz, naaic gaax mienh muoz hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo zaangh Ging-Sou nyei waac, mv zeiz gorngv haaix dauh gorngv taux Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hopv diuv nquin aqv. Aeqv, mbuo oix zaangh Ging-Sou waac naaic hnangv nor zaangh? O, Ging-Sou gorngv mv hopv diuv nquin zuqc mv hopv maiv? Ninh naaic mbuo zaangh Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Yie ziouc mv hopv diuv nquin aqv, ninh naaic zaangh Ging-Sou. Mv baac se gorngv yie, Ging-Sou gorngv heuc mv dungx hopv diuv nquin mv baac njang hnoi mingh taux yie daaih zuqc se hopv diuv nquin naaic, naaic mv zaangh Ging-Sou nyei mienh aac. Bieqc hnyouv nyei. Zaangh Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Mbuo longc Ging-Sou daaih liuz aqv, hiuv daaih liuz aqv, tengx mbuo. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaqc oc, zeiz nyei hnangv. Mbuo zaangh Ging-Sou naaic mbuo hiuv liuz nor, mbuo ziouc mv zoux zaqc nyei wuov, naaic zaangh Ging-Sou hnangv nor nyei. Longc Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, yie mbuo mienh muoz. Hnamv daaih mbuo hiuv lorqc, mv baac yie aengx gorngv nzunc bun mbuo aengx haiz nzunc. Mv deix i ziemc Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv meih nyei hnyouv naaic dongh haaix nyungc hnyouv oc, mbuo mienh muoz oc. Muangx gaax oc. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc njimv hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv. Maaih deix siou duqv 60 gouv. Maaih deix siou duqv 30 gouv. Maaih deix siou maiv duqv haaix nyungc weic zuqc yiem njimv-lomc. Mienh muoz, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem mv deix ziemc Ging-Sou naaic hnangv nor, mienh muoz. Yiem naaiv Matv^taai da'3 zaang, yiem da'4 yiemc mingh, gorngv taux mbuo nyei hnyouv naaic maaih mv deix hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc, mienh muoz. Mienh nyei hnyouv beiv taux jauv. Jauv naaic maaih haih zuangx duqv haaix nyungc nyei fai? Gaax mienh muoz, mbuo yangh nyei jauv aac. Meih nyei hnyouv beiv taux jauv, beiv taux la'bieiv-lomc, beiv taux njimv-lomc, beiv taux ndau-longx, nie-longx. Ih hnoi mbuo nyei maengc naaiv ih zanc mbuo yietc zungv yiem yie caux meih naaic, meih nyei hnyouv naaic benx bieiv fai jauv, mv fai njimv-lomc, mv fai ndau-longx naaic, da'faanh biei nyungc naaic hnangv lorqc. Hnangv naaic, yie naaic gaax mienh muoz, aengx hnamv nzunc, meih hnamv daaih meih nyei maengc naaic ih zanc naaic njimv-lomc fai, fai la'bieiv-lomc fai, fai jauv nyei ndau fai, mv fai ndau-longx naaic gaax mienh muoz. Ninh gorngv ndau longx naaic beiv taux mbuo zuangx nyim njiec mingh naaic duqv 100 gouv maaih deix naaic, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Dongh ndau longx aac. Se gorngv meih nyei, meih nyei, meih nyei, meih nyei hnyouv naaic longx nor, meih nyei hnyouv naaic longx naaic haaix nyungc? Longx naaic oix zaangh Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, nduov nyei ngorc Tin-Hungh nyei waac, haaix zanc yaac oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih yiem nyei hnyouv. Yie oix gan Yesu, yie oix gan Tin-Hungh nyei waac, yie oix muangx Tin-Hungh waac naaic ndau longx. Dongh mv oix muangx Tin-Hungh waac naaic ndau ngaengc njimv lomc. La'bieiv-qoi zuangx cuotv nyungc, zuangx deix ih ziouc haiz ngoi ngoi yaangh wuov. Naaiv zanc mbuo sienx Yesu mienh maaih deix sienx daaih naaic lingh wuov ngoi ngoi yaangh wuov. Ga'nyiec longx nyei, gu'nyuoz hnyouv naaic ngoi ngoi yaangh wuov, mbuo hiuv nyei fai? Mv hiuv orqc. Naaic butv lingh wuonh nyei baengc. Mbuo mienh waac heuc nyungc yaangh dongh aeng fai? Naaic mbuo butv lingh wuonh nyei baengc liuz, mbuo zuqc hnyouv, mbuo zuqc longc Ging-Sou, aamen. Oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac daaih dorh mbuo. Mbuo oix zuqc zorc mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei hnyouv, daaih benx nie longx nyei, ndau longx nyei. O, yie oix jiez gorn hnamv Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn hoqc Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx nie longx. Mbuo nyei hnyouv naaic benx nie longx naaic hnangv nor. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mienh muoz. Liemh yie ganh lorqc, buatc mienh zoux maiv benx naaic maiv dungx zuotc. Ninh mbuo zoux benx ninh mbuo zoux, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo mv zuqc gorngv ninh mbuo, mv zuqc gorngv doqc ninh mbuo, mv zuqc mangc piex ninh mbuo. Ninh mbuo yaac mienh, mbuo yaac mienh. Maaih zoqc ninh mbuo zoux dorngc, maaih zoqc mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Aamen nyei fai? Mienh mv daaih cuotv naaic mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc, yie mbuo mienh muoz. Mienh mv daaih naaic ninh mbuo nyei buonc, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo zuqc daaih. Aamen. Daaih cuotv naaiv benx daaih horpc ziangh hoc, daaih horpc dorngx aqv. Cuotv leiz-baaix dorngh naaiv benx ndie-sai nyei biauv, benx lingh wuonh nyei biauv, hiuv nyei fai mienh muoz? Zorc mbuo lingh wuonh nyei biauv aqv. Mbuo bieqc naaiv gaengh ndaangc naaiv, Tin-Hungh mbenc jienv zorc mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo nyei m'nqorngv mun nor, mbuo mingh wuov doctor wuov, mingh koi wuov doctor nyei biauv nyei gaengh. Meih mbuo sin, meih mbuo gu'nyuoz hnyouv mun hnyouv nzauh nor, daaih bieqc norm gaengh oc, mienh muoz naaiv. Bieqc ndau naaiv leiz-baaix dorngh nyei gaengh naaiv zeiz aqv, daaih horpc dorngx aqv. Yesu ganh haih zorc hnangv. Tin-Hungh waac ganh haih zorc, mbuo maiv haih daaih haih zorc lorqc. Meih nyei nqox zungv haih zorc, meih auv zungv haih zorc. Haih zorc mbuo longx lauh nyei. Za'gengh mv longx aqv. Mbuo i hmuangv naaic, mv haih zorc lorqc mbuo. Mbuo haih gorngv deix baav waac, Oh, honey, I still love you. Okay, honey, I love you. Honey, I'm so sorry. Mbuo daux gaux Tin-Hungh waac zorc mbuo. Mbuo nyei mbietc naaic waaic nyei maaih deix naaic. Mbuo nyei mbietc naaic la'hopv mi'aqv, mbietc naaic mbaaix nyei, mbietc naaic nauv fai mbaaix fai, mv haih gorngv nzengc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh waac zorc mbuo nyei mbietc longx deix, gorngv waac kungx muangx deix, ov, longx nyei haic, baengh orn nyei saah. Mv zeiz, wuov dauh mienh haaix nor nor aqv, wuov dauh mienh haaix nor nor aqv. Naaic yaauc nyei aqv. Ok, ninh gorngv heuc mienh zoux sic mv benx fai mv yaauc naaic mv dungx zuotc naaic, mbuo mv dungx mingh caux jienv ninh mbuo gorngv aqv. Mienh ndau kuanv tien naaic, ninh mbuo kuanv ninh mbuo buonc, maiv zeiz ninh mbuo bieqc nzemx saah? Meih Yesu mienh bieqc nzemx zeiz nyei aqv. Zeiz nyei hnangv, aamen. Yesu mienh mv dungx bieqc nzemx, aamen. Mv aamen oc mbuo. Horpc nyei aqv. Nyungc maaih caux jienv ninh mbuo gorngv. Mv aamen mbuo caux ninh mbuo nzengc. Ok, bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv oc, mienh muoz. Bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, se bun Yesu nyei doz, Ging-Sou nyei waac naaic, goiv mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei maengc, mienh muoz nor. Zorc oix zuqc zorc, ok, ih hnoi mingh zorc jienv mi'aqv. Maaih deix naaic mv zuqc zorc camv lorqc, mbuo ok nyei, mv zuqc zorc camv. Maaih deix naaic oix zuqc zorc camv gorngv, yie naaic oix zuqc zorc camv gorngv. Mv hiuv duqv mbuo oc. Yiem naaiv Yo^su^waa Ging-Sou da'1 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv deix leiz-latc sou. Cin ndaangc loz-hnoi oix zuqc doqc leiz-latc sou, ih zanc mbuo zuqc doqc yietc buonv Ging-Sou. Yie naaic gaax mienh muoz, yie heuc mienh muoz doqc Ging-Sou, ceix yie doqc Ging-Sou, mbuo doqc haaix nyungc naaic gaax mienh muoz. Yie gorngv nor yie kungx gorngv zien waac jaav waaic mv oix gorngv oc. Mbuo gengh doqc nyei fai mv doqc nyei aac? Zoux nyungc mv doqc aac, naaic gaax mienh muoz. Yie mv zeiz aapv mbuo lorqc, yie oix mbuo. Yie oix mbuo. Zanc-zanc zuqc doqc naaiv buonv leiz-latc sou zoux nyungc ninh gorngv, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, oix zuqc nzamc, oix zuqc jangx taux, nzamc taux Tin-Hungh nyei waac, corngh taux Tin-Hungh nyei waac, hnamv buih taux Tin-Hungh nyei waac, weic bun meih mbuo faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac zoux. Mienh muoz, weic zuqc mbuo oix zuqc faix fim taux haaix nyungc mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo haih hiuv nyei aqv. Mbuo hoqc Ging-Sou naaic mbuo hiuv jienv mingh nyei aqv. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh ni. Mbuo oix zoux longx mv baac mbuo mv haih zoux. Mbuo oix zoux dunh yunh nyei jauv yaac mv haih zoux weic zuqc mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo maengc, weic zuqc mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac yiem mbuo maengc, mbuo ziouc mv haih zoux mv duqv. Maaih deix mienh hiuv duqv Ging-Sou camv gorx ziangh buonv sou hiuv nzengc mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo zoux mv duqv aqv. Ging-Sou haih doqc nyei. Ging-Sou hiuv nyei. Mv baac zoux mv duqv. Laengz zingh ca'naa. Mbuo oix zoux dunh yunh nyei sic yaac zoux mv duqv. Mbuo oix zoux kuv sic yaac zoux mv duqv weic haaix nyungc? Mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv sienx Yesu nyei jauv camv yiem mbuo nyei maengc, hiuv duqv zoqc haic. Hnangv leiz Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Ging-Sou. Ih hnoi yie oix mbuox mienh muoz yaac mbuox yie ganh, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc doqc naaiv Ging-Sou. Liuz bun mbuo haih faix fim taux nyungc baav dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei jauv, mbuo haih simv ndutv naaiv. Ging-Sou nyei waac naaiv maiv haaix dauh hangh jienv bun mbuo koi gaax, jiem-ciem maiv duqv koi oc naaic. Maiv haaix dauh hangh lorqc. Meih ganh hangh meih ganh. Meih ganh maiv oix koi. Yo^han 14 zaang 6 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac mbuo maengc haih goiv yienc mienh muoz. Cuotv liuz mv gan Yesu nor, mbuo mv haih mingh tin-dorngh. Mbuo gan Yesu mingh tin-dorngh. Mbuo gan Ging-Sou nyei waac mbuo duqv longx mbuo nyei maengc. Haaix dauh oix maengc naaic, longx jienv mingh, nyiemz jienv mingh, mbuo gunv doqc Ging-Sou, mbuo gengh longx jienv mingh aqv. Mbuo mv doqc Ging-Sou mbuo daaih hnangv loz wuov, mbuo mienh muoz oc, zien waac naaiv zien nyei. Zaangh Giduc nyei doz yiem buangv mbuo nyei hnyouv saah? Njang hnoi ih muonz nzuonx mingh zaangh deix oc. Ih ndaangc gaax mienh muoz, mbuo haaix nor zaangh Tin-Hungh nyei doz? Mbuo haaix nor zaangh Yesu nyei waac? Oix nzuonx mingh oix zuqc zoux haaix nyungc? Doqc Ging-Sou. Aamen. Alright, so sin oc. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Let us all stand and pray. Let's pray. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor ziec Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nyei waac za'gengh bieqc daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, Ziouv aac. Dongh haaix zanc yie mbuo lueic, Singx Lingh nqamv yie mbuo jienh. Haaix zanc yie mbuo mv oix koi Ging-Sou, Singx Lingh nqamv yie mbuo buoz nyanc mv nyanc mingh koi Ging-Sou. Haaix zanc yie mbuo nyei m'zing nyuiz, Singx Lingh zorqv yie mbuo m'zing caengx jienv. Dengv Yesu nyei mbuox tengx yie mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc daaih yie mbuo maengc. Ziouv aac, guangc nzengc yie mbuo zuiz. Liuz yie mbuo oix zaangh Tin-Hungh nyei waac, dongh baamh gen mv benx nyei jauv yie mbuo oix dox guangc nzengc. Ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox dox guangc mingh. Ih hnoi yie mbuo oix zorqv siang nyei dapv bieqc daaih yie mbuo maengc se Ging-Sou nyei waac, tengx yie mbuo fingv jiez daaih, tengx yie mbuo jorm hnyouv jiez daaih, tengx yie mbuo hnamv Tin-Hungh, tengx yie mbuo jiez gorn oix fu-sux Tin-Hungh, Ziouv aac. Yie mbuo zoux mv duqv mv deix jauv, yie mbuo oix zoux gau zoux mv duqv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie mbuo maiv qaqv zoux mv duqv. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo domh qaqv dorh yie mbuo zoux duqv. Ih hnoi Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang oc, bun dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei singx waac bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo longx aav dangh nzuonx mingh ninh mbuo hnyouv njien-youh orn-lorqc, nyanc hnaangx yaac kuv, bueix yaac bueix duqv njormh. Mingh haaix ndau yaac maaih baengh orn, Ziouv dorh jienv ninh mbuo. Taux dien leiz-baaix yie mbuo aengx daux nqaang daaih buangh doic, yie mbuo laengz zingh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.